Haut mam François Musel vu PWC. Ënnert wat fir engen Aspekter muss een d'Wuesstemsfro zu Lëtzebuerg kucken? Ech mengen, et ginn 3 kruzial Froen. Éischtens, well mir e klengt Land sinn, wéi geet et mam Wuesstum an Europa an an der Welt laangfristeg weider? Ass iwwerhaat kontinuierleche Wuesstum méiglech an ënner wat fir enge Bedingungen? Zweetens, wat kann de Lëtzebuerger Staat maachen, fir Wuesstum duerch Innovatioun aktiv ze fërderen? An drëttens, wat fir Contrainten zwéngt de Wuesstum eis op, um Plang vun den Infrastrukturen, dem Transport an de Wunnengen, mee och, méi wichteg esouguer, der Begrenztheet vun eise Ressourcen? Stéchwuert Nohaltegkeet. An dorunner hänkt direkt d'Fro, ob a wéi Privatbetriber en nohaltege Wuesstum hëllefe kënnen ëmzesëtzen, well de Staat alleng kann dat onméiglech maachen. D'Journée de l'économie dëst Joer, organiséiert dësen Donneschde vun dem Wirtschaftsministère, der Chambre de Commerce an der Fedil, wäerten all déi Aspekter ofdecken, mat ënner anerem zwee renomméierten auslännesche Gäscht. Firwat da grad dëst Joer dat Thema? Mir haten zwou fundamental Iwwerleeungen. Éischtens, et ass en immens wichtegen Thema an et stellt ee fest, dass vill Leit, besonnesch déi jonk Leit, iwwert eise Wuesstumsmodell besuergt sinn. Zweetens, et ass e Wahljoer a mir gesinn e Risiko zu Lëtzebuerg, dass d'Wuesstumsdebatt mat Momenter populistesch ugaange gëtt. Mir wëllen also duerch d'Journée de l'économie eise Bäitrag zu enger Debatt leeschten, déi esou objektiv ass ewéi méiglech. An engem Panel an an enger interaktiver Sessioun mat der Fondation Idea vun der Chambre de Commerce gi mer och d'Fro vum 1,2 Milliounen Awunnerstaat un, awer baséiert op Fakten. Ech mengen, et gëtt eng super Editioun an ech encouragéieren all d'Leit, muer op der Chambre de Commerce laanscht ze kommen.